Fue 17 de noviembre del año 2016, una toma desde la punta del Layo, acá en Las Cruces del litoral central. Lo que están observando no es nubosidad, sino que es producto de los incendios que se han declarado acá en el litoral central y también hacia el sur, en la localidad de Litueche, lejana a 80 kilómetros desde el punto que nos encontramos acá en Las Cruces. También hubo un incendio muy cercano a 15 kilómetros al oriente u este de acá de Las Cruces, en el enlace Las Pataguas, en la ruta F94 que va desde Aguas Buenas a la salida de San Antonio hasta Algarrobo, y ahí conecta el camino hacia Casablanca. Una situación inusual. Tenemos toda la costa no con nubes, sino que con humo, producto de los incendios que se han declarado. Hoy día hubo tal intensidad del calor que yo creo que bordeó los 30 grados casi aquí mismo en el borde costero, producto de los incendios y también del frente de altas temperaturas que se declaró. Aquí las nubes, producto de un leve viento sur, se han dirigido hacia el norte, pasando por Algarrobo. Estas no son nubes, es el humo que hay aquí en el mismo borde costero. Un relato de Jorge Moreno Álvarez, desde Las Cruces.